Ser indígena é nascer com uma grande responsabilidade. Eu sou Andréa Taquá, faço parte da equipe da 350 Brasil, sou coordenadora do Programa Indígena da América Latina e também sou presidente de Saúde Indígena Nacional. Cuemameki Magda Romero Nofuya, sou de Colômbia, del departamento del Putumayo y pertenezco al pueblo Murui. Soy estudiante de Derecho de la Universidad Nacional. Mi nombre es Jesús Rodolfo Yegrecudo Herrera. Yo soy del resguardo previo Putumayo, hijo del tabaco, de la coca, de la yuca dulce, del clan Almendro. Ser indígena é nascer com uma grande responsabilidade, uma grande luta pela frente, é ser resistência. Ser líder em Colômbia é um reto, mas a la vez também é uma forma de a uno fortalecê-lo. Significa amor pelo seu território, amor pela sua diversidade de cultura, pelos seus idiomas. Nuestra identidad es el territorio. Un indígena sin tierra no es indígena. A gente preserva tanto esses territórios, não só para nossa sobrevivência, mas para a sobrevivência do mundo inteiro. Hoje a nossa maior dificuldade é recuperar nosso território para nos manter culturalmente, para a gente poder sobreviver no Brasil, na América Latina. Como há tanta riqueza, hay multinacionales que quieren llegar allá a hacer exploración. No utilizamos la tierra para la explotación minera, esa no es nuestra ley. No queremos exploración y peor explotación. Isso vem causando muitas mortes dentro dos nossos povos, muitas retiradas de territórios também por conta disso. Es algo que afecta realmente a toda la humanidad, a todos los animales, al medio ambiente. Sí. No nos ayuda las instituciones, las leyes mismas a preservar eso, no va a haber Amazonía, no va a haber pulmón del mundo, no habrá agua, no habrá aire propio para respirar. Un mensaje que yo le daría al gobierno y a las empresas extractivistas es tener un poco de conciencia, que no jueguen con la madre tierra. Porque nos estamos matando a nosotros mismos. Somos nosotros que podemos cambiar eso y reaccionar. Nosotros estamos limpiando, abriendo el camino que nuestros abuelos dejaron para que ustedes, la futura generación, pueda seguir caminando, acercando y viviendo esto porque es nuestro tesoro. Y el nuestro futuro que a gente espera es un mundo verde, un mundo verde azul. Estos conocimientos milenarios están vivos y estarán vivos. Que sigamos en esa lucha. Y mostrando que a gente es indígena, que a gente está aquí y que a gente veio para realmente resistir. Y a cada día que nace un indígena es una nueva resistencia. Yo